Ech begréissen dech an zréck zur zweeter Episode vun Splatoon 2. Also mir hate lescht Kéier elo Level 1 hei gemaach, mir hunn all Secret grad dee Moment wéi ech natierlech emol op der Sich. Ah dat hei ass awer och emol interessant gemaach, dat heescht du kanns Serien an déi aner Weltchen. Ech si gespaant wéi et viru geet. Esou mir kucke lo natierlech, ah Gott, kann ech do keng Bomm hiklacken? Ah, mir sinn d'Bomm nach zile kënnen. Nintendo, ech hunn iech esou gär, datt der mer dat do ënnert d'Nues haalt. Oh, oh mäi Gott, do, do ass näischt dran. Wow, wierklech, mäi Gott, do huet der mech awer elo erëm schäisse gedoen. Ass net Welt, Welt, äh, Level 3, deen ass nächste Part. Also och nach eng Kéier, ech wäert elo héchstwahrscheinlech ëmmer esou pro Level ee Part maachen. Pro Part ee Level vläit, Mister Bandicay, ne? Da hat mer mol richteg Lëtzebuergesch geschwat. Dat ass Level 2. An hu mer dann Willkommen an Octopia. Okay, mol interessant. Ech giff soen, wëll mer elo eisen Rhythmus hei bäibehalen, mir ginn eis d'ganz Zäit ukucken. Mir probéieren ëmmer dann 100 Prozent schonn am Ufank hei ze packen. Et wäert natierlech kee Speedrun ginn, well et First Play ass. An langer Rede a kurzer Sinn, Wëllkomm an Octopia. Utopolis gëtt jo och net méi, ne? Kinopolis ass dat jo elo, oder wéi heescht dee Quatsch? Voilà. Cool. Octopia gefält mer elo schonn hei. Vakanzestëmmung op mengem Youtube-Channel. Allez, do kenne mer och schonn, ne? Jo, d'Wand d'Mauer mol ufir. Wéi wär et vläicht d'Géigner ze erklären, mäi Léift Aioli? Also mir zwee ginn och Kollegen erëm. Ech hoffen, ech mengen et besser gesot, du gëss erëm entféiert an dann kënnt Vläit den Captain Cuttlefish zur Ofwiesslung, ne? Hust hust. Natierlech ëmmer schéi brav kucken, wou eppes kéint sinn. Do ass leider näischt. Also mir wäerten hei d'Level zu entdecken. Et wäert och ëm Splatoon 2 Remastered ginn, mee gleeft mer, dat wäert mol eng Zäitchen daueren. Ah, déi. Okay. D'Schwämm hunn sech och virun entwéckelt a leschter Zäit. Interessant, interessant. Also ech kucken iwwerall schéi brav hin. Do si mer nach net hikomm. Mee dee Beach-Modus hei gefält mer. Also se gi wierklech och innerhalb vun enger Welt dann mol vill méi Ofwiesslung. Sou, geet dat do? Iwwerraschung, jop, dat geet. Also dir mierkt e bëssen par rapport zu engem deen Splatoon 2 déi éischt gespillt huet, si puer Moves drop, déi kritt en hin, anerer net. Wann ech do drobber schéissen, geschitt näischt. Nee. Also dir wäert mat mir eben hei sou eng Aart Entdeckungstour sou erliewen. Wow! Déi hu mer gefall. Ja, déi, dat do si hoffentlech just nëmmer Mënzen. Well se zum Schluss ufänken do iergendeppes aneschters ze maachen, wäert ech Nintendo ukloen. Sou, wat hu mer dann hei nach? Ass do näischt méi fir erof? Ass natierlech sauer, wann do nach sou eng Këscht herno wier. Ech kennen Nintendo, ech ginn iwwerall kucken. Nee, do ass natierlech näischt. Okay. Hei misste mer dann alles checken. Jupp, hu mer. An da gi mer viru kucken. Lescht Kéier war e bësse méi laang ginn. Normalerweis ginn dat elo 10 bis 15 Minutten ëmmer, wou ech hei dann normalerweis pro Level brauch. Okto, wat war dat? Um Gitter? Oh Mamm, ah déi, ja, dat muss een net grad hunn. Ass hei näischt. Also dir mierkt, e geet alles kontrolléieren, well ech dat mat iech wëllt sharen hei op mengem Channel. Ah, mir brauchen dee mol net. Easy. Ah, dee kréie mer hin. Do wär vläit eng Weste gutt gewiescht, Nintendo, fir nei Einsteiger, mee egal. Voilà, déi do brauche mer. Merci. Voilà. Okay, cool. Also, dir mierkt e bëssen heiansdo sou, ähm, vläit too easy fir mech, well ech scho e bëssen den aner Splatoon 1 gespillt hunn, mee ech giff awer soen, Par rapport zu engem Ufänger dee Splatoon 1 géint Splatoon 2 spillt, hu se sech hei wierklech Méi gemaach. Sou. Oh Gott, ech hu scho gefall. Ech sinn do Tatsaach iergendwou erofgefall. D'Schriftrolle, yay, dat ass cool. Cool, Nintendo. Do wär ech scho bal ofgekrazt. Hm, mhm. Bah, mir glitschen eis elo dorop. Jep, dat kréie mer hin. Dat ass sauer. Also, all Respekt, Nintendo, elo hunn ech hei scho Problemer bei deem doten. Ah, okay. Oh, dat muss engem och eemol gesot ginn. Dat déi hir Weste kënnen och verléieren, Nintendo. Nice. Do waren, mir waren do erofgefall beim Holz. Bon, ech denken, do wäert näischt méi sinn. Mer kënnen hei viru maachen. Also ech verli ech, oh Gott, déi do fléien och. Holy shit, Nintendo. Na, déi hei Breath of the Wild wierklech nach konk, Bah, wéi solls de do da kréien? What the fuck? Ja. Ech hoffe wierklech, ech hu sou eng Vermuddung, déi Loftballons ënnen gi richteg asozial mat der Zäit. Ah, dech hu mer och nach, mäi Schwämmchen, den Tintekiller. Mir an der Schoul deemools eppes aneschters drënner verstanen. Sou, dat do misst goen. Jupp, dat geet. Net vill Faarf benotzt. Hahaha, I know it. An do ass dann. Ok, ech hat elo wierklech geduecht, do wär dann dee zweeten Stuff, wat mer do, dee Fësch muss mer sichen. Ech weess net, wat et ass. Si mol gespaant, ob mer eng Kéier opgekläert ginn oder net. Wow, huet der deen Hit gesinn? Wéi soll ech dann do eropkommen? Sou geet dat natierlech. Batsch. Do ware mer iwwerall, ne? Mhm, mhm, mhm. Oh Gott, ech hunn erëm sou e Gefill, do wäert erëm eppes drop sinn. Oh Gott. Jupp, do ass den Friich Viech. Also ech weess och wat den ass engem Youtube Let's Play. Wäert so. Ah, den do wollt ech zwar kréien, de kann ech net och. Da probéiere mer halt nach deen och ze kréien. Dat si rëm 10 Währungs. Voilà, dat maache mer esou. Ok, dat hu mer da krut. Da wäre mer esou lues schonn um gudde Wee, wou mer wierklech d'Schriftrolle mer hunn. Eng Spezialwaffe, mir hunn och eng Weste. Déi gëtt net méi gekennzeechent, dass se esou eng. Holy shit, gesäis du béis aus. Wow, du, du dämps jo richteg no Tënt. Mir sinn och vläit kucke wéi eng Spezialwaff een do huet, Mister Bandicay, ne? Bon. Mee nach alles am grénge Beräich. Wuertwiertlech. Ha, ha, ha. Oh Gott, do kommt der nach eng Kéier. Dat muss man e bëssen üben am Online-Modus, géif ech mol einfach behaapten, ne? Mhm. Ja, wann déi Säck mir eng Kéier esou do e Loftballon domadder maachen, fir d'Spezialénges ze kréien, da kloen ech Nintendo, gell? Dat ass eng Katastroph, gëtt dat. Okay. Wow, kann awer och bëssen iwwerdreiwen mat der Gréisst. So, deen hu mer da krut. Kucken eng Kéier erëm do, do ass näischt. Also ech kennen Nintendo, ech, ech trauen deenen net. Cool Kombinatioun. Ech hat mech just e bësse méi do. Oh Gott, deen hu mer jo och. Den Octobomber, hallo, schéin dech erëm zréck ze gesinn. Wéi war et an der Vakanz? Hues bëssen zougeholl, ne? An zack. Ah, du Knaschtert, wollts mech awer nach domadder kréien. Okay. Ech mengen, dat gëtt elo eng Kettereaktioun, ne? Zack, zack. Oh shit, I like it. Gëtt dat elo e Chrëschtbeemche vu wäit? Kommen ech hei erop? Wow. Cool Faarf, Nintendo. Wierklech gutt gemaach. Okay, nice. Ah Gott, maache mer léiwer kee Schäiss méi hei. Dat ass cool gemaach, dat ass e ganz neie Feature. An domat hätte mer da schonn no 10 Minutten den zweete Level gepackt. Da sinn ech am Iwwerleeën. Maachen ech awer 20 Minutten oder net? Boah, ech hu lo 7,56 in-game gebraucht. Ech mengen, et ginn ëmmer méi kleng Parts. Mir kucken nach d'Schrëftroll un. D'Musekwelt sprécht nach ëmmer vun enger legendärer Underground-Show virun zwee Joer, fir all déi DJ Octario als Virgrupp an Main Act C-Science haten. D'Welt war duerno net méi déi nämmlecht. Ok, dat ass also wierklech, dat mer do erëm gutt ware mam DJ Octario virun zwee Joer. Dat ass eben och eng Relevanz, virun zwee Joer ass Splatoon 1 erauskomm gewiescht. Do hu mer, ok, kënne mer e bësse spekuléieren elo. Jetzt notzen ech de Schluss esou, da komme mer op 12, 13 Minutte vläit. Mir hunn also elo wierklech déi éischt Schriftrolle lescht Kéier gehat, dat mer do e kleng Kiddie erëm gesinn vun eisen zwee Sisters uewen, also d'Moderatorinnen, wann, wann et Schwëstere sinn oder net, dat kann een och diskutéieren, wie weess. A mir hunn da elo hei scho e bëssen eng vun der Story hier e klengen Hint, wat kéint de Problem sinn, dat do vläit eng virgefall ass op dem Concert, well et schéngt jo wierklech, ech, ech tippele mol drop, dat mer do d'Entféierung hate virun zwee Joer, nodeem d'Story eraus war, dann och dat do scho erëm geschriff ginn ass. Dat heescht, Nintendo huet d'Spill erëm erausbruecht an dee Moment eben och erëm schonn um nächste Spill geschafft. Vläit wollt en DLC ginn, dat kann och eng Kéier spekuléieren, mee bon, ech denken domadder Wär et dat erëm gewiescht. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken. Mir kréien also 11 bis 12 Minutte Parts hei ëmmer gemaach. Bis déi nächst Kéier, ären VSV Bendikey. Allez, maacht et gutt, bis denne. Ciao ciao.